every day since June. On the road doing shows since June. Have drunk every month since June. And honey, I really think I need to cut back. Barely slept all week, cut back. Barely kept on me, cut back. Honey, truly think I see I need to cut back. Danes je odprto državno prvenstvo v cheerleadingu. Sicer bo trajalo od danes in jutri okoli 900 tekmovalcev iz cele Slovenije, malo tudi iz tujine, drugače pa je tekma v cheerleadingu. To pomeni nekaj plesa, potem pa akrobacija, človeške piramide, skoki in tako. I wish I could stop, I'm just so damn dependent. Haven't been home for a minute and I'm wiped out. Getting older by the minute and I'm like wow. I want a minute but I'm in it for the lifestyle. They keep me wicked but I'm sticking with the... Skupine pridno trenirajo, kar nekaj časa pred tekmo, običajno par mesecev prej začnejo vaditi, tako da potem, ko je nastop, se v bistvu so res dajo vse od sebe, pa so čim bolj pripravljeni, kot so pač lahko, ne? Kot pa so vse skupine, iz katerih držav? Iz Slovenije, Hrvaške, Mađarske, Italije, Half drunk since 10 a.m. Pass out, wake up, repeat it again. Been away every day since June. On the road doing shows since June. Have drunk every month since June. And honey, I really think Treningi so bili kar naporni, po uro pa pol, skoraj vsakodnevno že. Pa je zakomplicirano tekmovanje, je težko? Tekmovanje samo niti ne, če si prej dobro pripravljen, mogoče malo težave s tremo. Kaj pa konkurenca je močna? Konkurenca je v Sloveniji kar huda. Kaj pa pričakovanje glede to, da ste Mariborčanke? Nam je dovolj to, da smo nastop naredili uspešno in smo s tem več kot zadovoljni. Same old town, same old crowds, same ups and downs, same old routes now. Same drain feeling for the next few weeks. Same scent of cigarettes on the beds and sheets. Making same late night calls from hotel rooms. Saying same broken promises I'll be home soon. Facing same headaches and woes as those when I left. Taking in every second the alarm ain't set.